Arkadaşlar bu sayfada surf'oydu. Evet ben de buradayım. Bir sürü video çıktı. Adam o ne işe yarıyordu. 5 6 7'ye çık. Ne yapıyor? Şeyimiz Hemen bitti ama kötüymüş. şeyimiz galiba ama bu 8 çarpı alakalı. Şu şeyim 8 O kat 8 daha hızlı katta bitiyor. çarpıladı. Güzelmiş. Güzel. Evet abi. Güzel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Siz dediklerimize bakmayın. Daha annem telefonu elimizde abidir. Biz de bu yüzden biraz korkuyoruz. Şöyle açık bırakayım. Gelirlerse videoyu doldurup konuşup bu videoyu bitirmek için onlardan bir şans sayacağım. Değil mi abiciğim? Bizim Clash Royale'de şeyimiz var mıydı? Neyimiz? Prensimiz. Bir tek cadının prens çıksaydı da iyi olurdu. Evet. Yağmacılar bir yerine prens çıksaydı da iyi olurdu. Şu ben Yağmacı'yı o kadar da sevmiyorum. Ama seviye 2. Havada ama çok ezik ya. Ama seviye 2. Çok az buluyor. Ama seviye 2. Ama çok az buluyor. Ne oldu? Lan. Bakalım lan. Bu benim sınav notları. Arkadaşlar videoyu donduruyoruz. Kuzumuz orada kalsın. Öyle mi? İyi mi ya? Alt üstü bir şeye bakacağız. Videoyu donduralım. Videonun acelesi yok zaten. Var abi. Benim için var. Tam öldü. Tamam. Tamam. Adam bunu niye kullandı ya? Öyle bir şeye bakacağım. Skor kurmak istiyorum. Oğlum bütün hatalar harcama. Kımcan oluyor ki sadece nerbest skop diye başka bir şey gelmiyor. Ve skorumu açmak istiyorum. Açamazsın bir sürü varmış. Sen bu 14.000 skopu neyle yaptın? Hiçbir yıldızsız mı? Anahtarsız mı? Hiç. 8 anahtar kullandım. Allah senin belanı olsun. Niye o kadar kullanıyorsun? Ya küfür etme ya. Bari açık sen de videoyu. Mal küfür değil bu. Allah belanı versin. Küfür etme. Küfür değil, Allah belanı versin. Küfür değil, kötü söz. Hala söylüyor bak. Küfür değil. Kızım. Gelme şu. Şuraya giriyorum. Arkadaşlar burada bizim kedimiz, hatta inanmıyorsanız sesini de duyuyoruz. Meow dedi. Bir saniye. Minişim nasılsın? Kızım gel buraya gel. Hiçbir şey yapamadım. Uy ısırıyor. Gitmiyor. Kız kedi ama saldırgan. Kız evet. Bir kız. Bak. Aha ya Bak, ekran ısırıyor. saldırma. Bak, Ha kedi bak arkadaşlar elimi yok etti kedi. Bir kedi insan Kedi eli yok kazandı. edebilir mi? Çok saldırdığı bir kedi, böyle kedinin gibi Allah şeyi. Tövbe tövbe. Tövbe belasını vermesin, evet. Biraz belalı olmasın ama. Sen olmasını mı istiyorsun? 4. Bak Minnoş'um yine gel bak. Tatlı. Bak dokunma. Tatlı kedi benim. Minnoşum. Tatlı Bak canım benim. benim. Ya delireceğim artık. Gel diye Canım. 0 anahtarımız kaldı. Bu sorun için boşuna geçemeyeceksin ki bu anahtarla da. Evet. Anında gelmiş, onayı şey yapıyor. Bak. Hızımız bak daha hızlı artıyor. Bak ölürsen boşuna gider bütün. Hayır ama kaykayımız var za kaykay patlama özelliği sayesinde. Niye bile patladı? Şimdi yine kullan. Kullanmana gerek yok. Kullan bence. Yanlışlıkla diyebilirsin. Obaley. Nasıl skor kuruyoruz. Geçtin mi? Geçmişim. Evet şu an Görünmüyor. kafama göre skorları girmek için çalışıyorum. Bitti zaten. Ben bile bir kırmızı. Penguen'i almalıydım. Hatta bütün kayakaları kullanmak da zor ölebiliriz. Bak öyle de kayakalı kullanmaktan çok fazla yeni skor kurabiliriz. Abi ben bu yeri ilk defa görüyordum. O yer neydi, bozuldu ilk defa. Normalde oralarda duvar vardı ya. Onu kötü çarptın yalnız. Ayakkabıda olmasaydı. Hayır bu olmasaydı yok olacak. Allah bizi Bu ayakkabıda aklımızdan olmasaydı yok olmayacaktık demiyordum. demeyecektik. Evet,
ayakkabılarımızı halledecektik. Oy çok cool yani. Aha Haydi. fake. Haydi Kabek yani. Abi o da çaptı, o da mallık gibi. Nasıl çaptı ya, nasıl çaptı balda. Bu da kakay kullanman gerekiyor çünkü zıplayan botlarımız var değil mi arkadaşlar? Ya da yine de kullanalım, kakayın üstüne zıplayan botlar. Şu ölebiliriz. Ay, evet kaç defa Evet. öldük Erdem. Evet. Erdem öldü. Teşekkürler. Gebermek için. Dudut dudut dudut. Oley kaykaylı style. Abi nasıl çıkıyoruz lan? Oo Hırsızdan para yenilendi. çıkıyoruz. Uy, ben şu en fazla Para, üçlü yerleri para. veriyorum çünkü üç yerde para Para, gösteriyor. para. Üç yolda da. Para, Üç yolda bir diyor oyun. bizim adam. Hiç üç Bizim yolda. adam paracı manyak. Abim bu kadar tren Bizim Türkiye'de adamımız- görülmüş mü? Bu kadar tren yok dünyada lan. Bak dünyada diyorum. Dünyada bu kadar tren var mıdır? Hadi oyunun hani en iyi oyuncusunu yapalım. Hep trenler mi olacak? Bu kadar tren var mı dünyada? Yok. Abi Papa 2'ye katlama gelmiş. Neyse. Ha Papa 2'ye Neyse arkadaşlar bugünlük bu konusu daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayınız. Yedi de. Hoşçakalın. Bay bay.